Pemirsa Dinas Pertanian Ketahanan Pangan dan Perikanan PKP Kabupaten Bangli pacang ngelimbakang kewentenan asu kintamani ring kali desa inggih punika siakin miwah pinggan. Penglimbakang puniki kemargiang melarapan antuk ngelimbakang kewentenan kelompok anyar budidaya asu kintamani. Kabid Keswan Dinas PKP Kabupaten Gianyar Dr. Hewan Sri Rahayu Mausang anut ring peraturan daerah Perda sanes sampun ketetapang ring warsa kali tali 15 nilintang pelestarian asu kintamani sayan kalimbakang sanes sedurungnya nih wantah limbak ring desa sekawana rau mangkin kantos ring desa siakin miwah pinggan nanging selami puniki wantah memargi ring sekawana wenten tak 3 kelompok pembudidaya asu kintamani ring desa Irike. Ring warsa kali-kali likur pai ketandane medwe anceng antuk ngelimbakang kelompok anyar pembudidaya asu kintamani ring desa siakin miwah pinggan. Ngenenin kahanan punika Sri Rahayu sampun nyelehin maka kali desa Inucap. Antuk selanturnya nih kelompok pembudidaya asu kintamani pacang kaician pembinaan saha pangruhan manajemen pemeliharaan asu kintamani saking dinas PKP. Kaaptiang kuentenan asu kintamani sane kalimbakang sida nyaga kualitas tur kemurnian genetik. Risa jroning usaha pelestarian asu kintamani Dinas PKP Bangli kantos mangkin kantun ngelaksanayang penangkaran ring kantor Dinas Irike. Wilangan ipun kantos 14 ukud. Atenge kebaosang sampun nenten produktif antuk selanturnya nih pacang kelaksanayang peremajaan. Anut ring perda asu kintamani kagenahang ring penangkaran muarni patpat wire petak ireng coklat miwah anggrek. Dayu Swasrina Bali Pos Nguningayang.